Hello, apni sob la swagat ase Hornbill TV te, moi Polomisen janai dibo aji la khobor. State sorkar pra Naga Mothers Association khan ke German Consul General ke log kuribole rukai dishe koi kena association pra alleged kurishe. NMA khan pra koa hisab te German Consul General pra tai khan ke maiki laga project ekta upor kotha kuribole matishe koishe. Association pra state sorkar aro top authority khan ke condemn kurishe etu action upor. Naga Mothers Association pra koishe German Consul General Manfred Oster pra nijor he lobby te ahi kena maaf mangishe koishe aro piche te tai khan laga chinta aro diktari khan upor kotha kuria koishe lobby te khara kuri kena police aro G20 staff khan sob osor pra. Women Association pra claim kurishe ki Consul General pra 21st March moina te tai khan logo meeting lobole koishe aro maiki khan karne projects opor kotha kuribole thakishe koishe, kuntu ja December moina te shared kuri kena rakhishe. Angami Public Organization pra Thursday te Nagaland sorkar ke Naga Mothers Association laga members khan ke social aru political mamla khan te hudibole rukhabi koi kena likhise. Tai khan pra etu NMA members khan ke unmandated mati kena Naga manu khan laga majo te diktari na anibole nimite tai khan logo dur thakibole koise. APO pra allege kurishe ki itia NMA members thakia khan tai khan nijor ke elect kurishe aro Naga Women Tribal Bodies khan laga support tai khan upor nai hua hoishe. Organization pra aro koishe NMA logode credibility nai aro tai khan laga presentations khan sob null aro void kuri dibi koi kena mangishe. Sob manu aji Good Friday din mania nishina Nagaland te bi etu din manishe. Naga manu khan eki logo mili na church attend kurishe aro fasting bi loishe. Aji Nagaland laga state capital Kohima te Saint Francis de Sales Catholic Church pra Old MLA Hostel Junction pra shuru kuri kena Way of the Cross procession loishe aro bishi jon ahi kena khuri pra banai laga cross loi kena shamil kurishe. Etia report sabo. This difference. My life was incomplete until I crowned it by my death. Your 14 steps will only be complete when you have crowned them. Though you are you and I am I, yet we are truly one, and we are always together. And therefore, my way of the cross 2000 years ago and your Hymn number 170, 170. Femina Miss India laga 30 finalists aji Imphal International Airport punchishe aro contestants khan ke tourism laga director para receive kurishe. Contestants khan ke Manipur laga traditional crown kuntu Kajen Leikoi aro gamcha dishe sobke. Manipur para Strela Thounaojam to state ke represent kuri ase. Etu Manipur karne sobse first time ase Femina Miss India etu jaga para loa. Grand finale tu April 15 tarik lobo Khuman Lampak Indoor Stadium te. Manipur laga Chief Minister N Biren Singh para sob contestants ke Manipur te welcome kurishe aro tai laga khushi janaishe. Dimapur Municipal Council para Khermahal NST Central Workshop age rasta te Sunday bazar kuria tu bon kuribi kuishe. DMC laga notification na mania khan ke fine lobo aro saman khan bi duri lobo kuishe. Ahibi ground report sabo reporter Adona logot. Itya moi khara kuri kena thaka tu Khermahal laga rasta te ase. To apni khan dikha nisna moi la piche te hoile bi weekdays te hoile tu takan dukan malik hoile bi takan normally enika dukan khuli na thake. Kintu Sunday te aise koile sob manu yate jama kuri kena vendors khan yate ekta bazar kuri kena ahi thaki ase. To moi khan jana nisna Dimapur bitor te hoile bi weekdays every day weekly bazar takan bazar kuri kena ahi alag alag jaga te. Monday te hoile Padum Pukhuri te weekly bazar bi thake, Tuesday te hoise koile JK te weekly bazar thake, Wednesday te tu supermarket, Thursday te hoile 6 Mile te, Friday te hoise koile 4 Mile te, aro Saturday ase koile etu Chumukedima te enika weekly bazar tu kuri na ahi thake. Kintu yate town bitor te Sunday bazar nathaka nimite sob manu bi yate ahi kena Sunday bazar banabo lage koa laga hisab te ase naki yate ahina ase. Hoile bi itya DMC khan para koi ase yate Khermahal yate rasta te enika bazar kuribole nadibo koi kena itya ulai ase. Hoile bi yate dukan kura khan bi ase, takan logote bi moikhan kinika etu bazar tu kinika hoina suru hoi jaise etu bi moikhan jankari kuribo. Moikhan jana nisna poila te tu yate bazar, Sunday bazar enika tu nai. Yate uncle bi ase, uncle logote bi kinika hoina etu Khermahal rasta te etu bazar tu kinika hoina suru hoi jaise? बाजार आज के साल भर से बेसी हो गया, एक साल से बेसी हो गया। बाजार लगता है, फिर उसका बाद आता है कोई, बंद करा देता है, फिर दूसरा हफ्ता से एक ठो, दो ठो, आस्ते, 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 आस्ते बाजार बढ़ना शुरू हो जाता है। पहले मुर्गी वाला आता है, उसका बाद सब्जी वाला आता है, उसका बाद आस्ते आस्ते फिर बाजार शुरू होता है। फिर एक दो महीना चलने के बाद फिर आता है कोई, बंद करा देता है, फिर दूसरा हफ्ता से चालू हो जाता है बाजार। ऐसा ही चलता है। टाउन में बाजार एक भी नहीं है, पूरा टाउन का आदमी संडे को आता है यहाँ। बाजार होता है, अच्छा बाजार होता है। To mane yate bazar kura tu age te bi DMC khan bi bond kurise, hoile bi aro wapas aro ahi jai. फिर आ जाता है। वो बराबर 3 महीना बाद बंद होता है, फिर आके बाजार शुरू हो जाता है। ये आज से 1.5 साल से, 2 साल से चलता है। बाजार बराबर लगता है, बंद होता है, एक दो हफ्ता बंद रहता है, फिर शुरू हो जाता है। To itu bar bi DMC tu bond kuribo koina koi ase, itu usa pra bi bond kuribo paribo na apni la hisab te? वो बंद नहीं होने पाएगा, फिर आके शुरू हो जाएगा। Sunday bazar yate kurise koile ki problem, ki dikkat ho jat, ki dikkat ki ase? यही होता है कि थोड़ा रास्ता जाम हो जाता है। अब बाजार करने जो आता है, गाड़ी लगा देता है ऐसा ऐसी। गाड़ी अगर साइड करके लगाए तो जाम नहीं होगा। To ine bazar kura time te kun hoile bi aina tax khan hoile bi itu vendors khan sabji bikri kura logote eku tax khan loi na naloi? कोई कोई आदमी तो देखता है, पैसा उठाता है, पैसा उठाता है। DMC log? DMC चाहे और कोई आदमी है, देखता है छोकरा लोग को, आके पैसा उठाता है सब बाजार वाला लोग से। Acha, to itya moikhan yate dukan malik uncle logo pra kinika hoina yate Khermahal rasta te bi main road itu kinar te kinika suru hoise tai koi dise. To moikhan jana nisna starting te tu first te tu murgi Assam pra kunba manu Sonali murgi nohoile bi local murgi has khan ani na yate bikai thakise koise. To aste aste sabji wala ki ki hoina itya mongso hoile bi sob yate ekta dangor bazar hoi jaise. To moikhan jana nisna itya uncle pra koi dia nisna enika DMC khan pra yate bazar kura la tu this time ban kuribo koa la tu first time nohoi koise. Age phale pra bi DMC tu bon kurise, kintu bon kuri dia piche te aste aste aro aina jama kuri kena Sunday bazar tu itya aro suru hoi jai. This time DMC khan pra itya itu bazar hoile bi ban kuribo koi ase aro itu tahan laga order mania nai koile tahan itu ekta action bi fine bi lobo koi kena etia hoi ase. Kintu ekta faida bi ase, ekta problem tu eneka bazar kura time te traffic alop jam hoi jai, etu nimite hi ekta problem tu ase. Etia DMC khan pra etu order ula hisab te etu follow kura nai koile legal action lobo koise. To kineka hobo, ja phale, ja age din te eneka ban kuri kena aro suru hoi jabole ase na, na this time DMC bi etu tai khan order dia hisab te strictly tai khan etu rukhi kena aro continue kuribo na dibo na nai, etu tu DMC khan laga opor hobo. Aro etia moikhan etu Kher Mahal laga kotha koi ase, hoile bi yate Kher Mahal laga jaga ekla nohoi. Moikhan saise koile etu City Tower laga osor te hoile bi KFC la line te hoile bi vendors khan ahina saman khan etu bika laga bi moikhan etia dikhi pai ase. To yate Kher Mahal nisna aro dusra jaga te bi eneka aro jabole ase na nai, etu tu moikhan kobo napare. Hoile bi aste aste eneka ekta duita eneka aste aste ahi kena sob manu bi jama kuri kena etu Kher Mahal laga bi suru hoi jaise. To etu church, etu City Tower laga osor te bi eneka laga jaga te bi kunba vendors khan tu ahina bikri kuri ase. To eneka action starting pra eneka action naloise koile aro dusra jaga te bi eneka etia kitai dise, dusra jaga te jaina aro eneka laga bi, eneka aro bazar banabole laga bi chances bishi ase. Etu DMC kineka take up kuribo, etu taikhan laga opor te hobo. Moi Adonai Harry with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur. Hornbill TV laga Mon tour kuria reports khan te dikhi pai kena ahi ase ki alag mamla khan logote village guards khan laga taklif khan bi bishi thaki ase. Etu nishina aji laga report te bi reporter Deep Saikia logote janishe ki Longwa Bosti International Border te bi village guards khan bishi komti tankha ba laga opor te nijor ba hi lagi thaka infrastructure khan banai ase. Sabo ekta report. Hornbill TV এতিয়া প্ৰেজেণ্ট আছে লঙৱা ভিলেজ আৰু international বৰ্ডাৰতে থকা কোনটো first defence system. আমি খান বেছি দিন আগে পৰা একটা ডিফেন্স চিষ্টেম লগা কথা কৈছে, যিটো একটা ছেক্ৰিফাইচ কৰি কিনে আজি নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্টকে ছাৰ্ভ কৰি আছে বেছি চাল আগে পৰা, 40 ইয়াৰ্ছ ওপৰতে। তো ইটো ডিপাৰ্টমেণ্ট দুসৰা একটা ডিপাৰ্টমেণ্ট নহয়, এইটো আছে ভিলেজ গাৰ্ড লগা ডিপাৰ্টমেণ্ট। এতিয়া মই কেমেৰা স্ক্ৰীণতে দেখা নিচিনা VG post, Longwa village, Mon, Nagaland. আৰু এইটো VG post লগা মই একটা ষ্ট্ৰাকচাৰ ফাৰ্ষ্ট দেখাই ল'ব। এইটো VG post লগা ঘৰ আছে আৰু এইটোতো ইণ্টাৰনেশ্যনেল বৰ্ডাৰতে আছে। ইণ্টাৰনেশ্যনেল বৰ্ডাৰতে বাৰ বাৰ মোখান কৈ থাকে, হৰ্ণবিল টিভিতে বেছিভাগ জাগাৰ পৰা দেখাইছে, নকলাক পৰা দেখাইছে, এনেকা তামলু দেখাইছে, বেছিভাগ জাগাৰ পৰা আমি খান দেখাই আছে ডেইলি VGটো কিমান ইম্পৰ্টেণ্ট আছে। হ'লে বি আজি লঙৱা পहुঁচি কিনে আপুনি খানকে দেখাইছে, যেনেকা মোখান নকলাক তে বি তাখান লগা ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ দেখাইছিলে। ইটো VG post লগা চাৰাউণ্ডিং ইটো ঘৰখান আছে, বেছি একটা পুৰাণা আগে পৰা এইটো খান মেনুফেকচাৰ কৰা আছে আৰু এনেকা একটা এৰিয়াতে তাখান এতিয়া B international border, এইটো কেমেৰা স্ক্ৰীণতে দেখি থকা নিচিনা এইটো মাউণ্টেইনটো ম্যানমাৰ লগা আছে। ইয়াতে চেলেঞ্জ কি আছে ক'বলৈ গ'লে, ফাৰ্ষ্ট মই একটা পইণ্ট কৈ দিব হৰ্ণবিল টিভি লা ভিউৱাৰ্ছ খানকে, দুসৰাতে বি VG আছে, ৱেষ্টাৰ্ণ নাগালেণ্ডতে VG আছে, ছেভেন ডিষ্ট্ৰিক্টে। তাতে কৰা কাম তাখান বি দুখ কৰি আছে, এইটো খান বি দুখ কৰি আছে। হ'লে বি এইটো খান লগা মাথাতে একটা আলাগ ৰেছপনচিবিলিটি থকাটো ম্যানমাৰ কাণ্ট্ৰি লগা ৰেছপনচিবিলিটি। ম্যানমাৰটো ফিউ মিটাৰ ডিষ্টেঞ্চতে ম্যানমাৰ আছে। ম্যানমাৰ ছাইড পৰা কিমান একটা হেডেক আৰু কিমান একটা টাইম তাখান এলাৰ্ট থাকিব লাগে, তাখান লগা মুখ পৰাই আজি শুনিব। আৰু হৰ্ণবিল টিভি আজি এইটো গ্ৰাউণ্ডতে আহি কিনে তাখান লগা গ্ৰিভেঞ্চেছ সুধিবলৈ পहुঁচিছে। তো ছাৰ, মোখান দেখি আছে, আপুনি খান one of the respected department আছে, ছেক্ৰিফাইচ কৰি আছে, ছাৰ্ভিচ দি আছে। গভৰ্ণমেণ্ট অফ নাগালেণ্ডকে আপুনি খান আজি 40 ইয়াৰ্ছ ওপৰতে ছাৰ্ভ কৰি আছে। কি কণ্ডিশ্যনতে এতিয়া বি থাকি আছে, মন লগা ভাৱনা কি আছে? এতিয়াতো গভৰ্ণমেণ্ট নতুন হৈছে, CL জন sir western Nagaland পৰা VG লগা পাৰ্টিকুলাৰ মিনিষ্টাৰ হৈছে। Thank you. Etu moi mobile TV te dikha apni aji yate pahuncha ke moi bishi khushi pai ase. Moi khan laga dukh taklif aro etu ke sabole apni aha ke moi khushi paise. To ami khan kobole to ami khan laga poisa sob apni khan jane 3000 pa to 3000 paise koina ama khan eneka pai. Hoile bi fund pra ama khan ke poisa fund pra nahai. Etia bi aha nai. Regular nohoi. Poisa age te bi 8-9 mohina tak pending hoise. Pending hoise. Etia bi 2 mahina hoise, 3000 pa bi. Etu bi napai kene thaki ase. Ama khan tu dui di kene eman dukh taklif para kuri ase. Maja, apni khan kiman jaga te berai ase etu Nagaland te. To Longwa nisina tu pa nai hola. Ifale India, ifale Burma, boundary te enika ama khan village card ase koine enika bohi ase. To olop side kurile ifale Burma ase etia. Moi tu India phale khara kuri ase. Moi khan enika bohi ase. Yar pra aro Arunachal. Tinta jaga te ama khan enika bohi ase. Yate ama khan duty kura to ki kobo? NAP, police, army laga duty opor te ama khan hi kurise naki? Enika kuri kena ahise. Hoile poisa kobo gole to 3000 pra to ama khan etu kuribo napare. Poisa eman komti, poisa napai. Aro 3000 pa bi thik pra napai. Enika bohi ase. To duty kura to Burma ahile bi ama khan kure. Aro India ahile bi ama khan kure. Arunachal pra ahile bi ama khan kure. Duty to hodai ama khan enika duty kuri. Aro Nagaland te kiman ase, governor aro chief minister kiman dangor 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 khan ase, etu khan sob jate na pongcha ekta bi nai. Aro Delhi pra bi defense minister tak pongchise. Etia yate na pongcha to prime minister, president duitai ase. To duty to ama khan ene hodai din enika duty kuri, enika dukh taklif te thaki. Aro maja ma pra aibo, ama khan hi duty kuribo. Aro ekbar 2001 na 2000 no, etu time te Burma aro India match fighting hoise. Etu hoi, yate Wasat ke. Etu time te bi ama khan VG khan hi uthaise, dead body. Tinjon manu morise, duijon jokhom paise. Etu time te bi moi khan hi thurise. Etu dead body ama khan hi uthaise. Iman dukh taklif ke ama khan tu enika kuri kena bohi ase. Etia apuni khan jetia Myanmar border phale duty jai, kiba ekta emergency hoise kole, apuni khan logote bi Government of Nagaland pura dia gari hobi, cycle hobi, nohoile bi apuni khan ja tu kineka tate jai aru pocket laga khorcha kuri kene jai nai na tel hobi teneka kiba Government of Nagaland pura sanction tu thake? Na, etu khan bi na, ama khan hi khorcha hoi kene enika jai. Aru jetia apuni khan laga bunduk khan, arms khan, etu khan bi servicing kuribole kiba tel khan bi, chemical khan bi ahe ne nahe? Tel khan tak to ahise. Bunduk khan etu koi sabole to etu bunduk to etu 303 apni khan bi jani kena ase. 303 to etu rifle laga etu not bon khorna chorna eku nai. Na phutibo na phutibo na enika thuri kena bohi ase. Etia etu bi sa nai. Etia tu nijor manu ekjon minister hoi kene etia assembly te jaise. Ki kobo taike? Hoi, etia tu ama khan bi hope ase. Etia tak tu. Etia notun government ahi ase. CN Chun ahi ase. Kintu ama Konyak manu ase. Tai prai ama khan ke kineka kuri kene, kineka try kuri kene ahise. Ama khan kineka dukh kuri kene ahise. Tai prai aji to sai dibo koina hope ase. Aru moikhan logote dusra sir khan bi ase. Sir koa nisina president aru prime minister he ahibole yate baki ase. Baki tu dangor higher official sob ahise. Apuni khan laga report tu commissioner pora grant kore. Duita country apuni khan tackle kuri ase. Kiman dukh te aru keneka apuni khan kam kora bi satisfaction tu ase ne nai? Etu duty to kobole bi khotam nai. Ekdam hard ase. Moi khan yate din night hisab nai, eneka daily kuri thake. Etu para duty ekdam khumabole bi time bi napai kene, kunba toh jo kuribo moi khan sabole olabo. Nohole ba pakla hoa khan ke moi khan dhuribole olabo. Eneka dukh taklif ase. Aro thana sana eku nai. Moi khan laga joga te pakla khan ani kene bi eki logot thake. Eneka dukh taklif. Lock up sock up eku nai. Lock up sock up thik thak nai. Dur thana nishina government pra sai dile bhal hobole thaka. Bonduk laga stand khan ase ne nai rakhibole rifle khan? Bonduk bi nai eneka rakhibole bi. Aro bonduk tu thik pra eku pra cholabole napare. Kile koile ketia banaise najane, na photibo na photibo. Eku security nai, matlab etu. Bhal ase na bhal nai, etu eku pora buji pa nai moi khan. Apuni khan bi kha loa te ration pani khan hobi ki hobi nijor pocket pora khai na Government of Nagaland pora etu ahe? Nija pora he. Nija pora he khai kena ase. Government pora eku dia nai khua loa to. Etu bar ekta nijor manu minister hoise, kineka hope ase? Aji to government to notun ase, etu pora moi khan to hope ase. Kile koile to ama CM jon ase. Etu pora tai biji laga dukh thakile to tai pora thik pora sai dibo koina hope ase. Aru sob pora koa nisina arms and ammunition te ekta certainty nathaka hoise. Moi camera person ke zoom kuri kene dekhabole kobo, Longwa te bi etia bi 303 rifle use hoi ase. One of the oldest arms and ammunition. Etu kunuba time. Etu thakishe etia la khobor, sai thakibi Hornbill TV.